going na sa Gusano, Butuan City. Natakaroon sa Terminal Tagum. Okay, nanata diri sa Terminal Tagum. Good morning sa tanan, no? So padulong ta karon sa Agusan. So guys, nakasakay na ta og bus. So guys, na nato sa Bayugan City. Tapres ko. Naakaran sa Palawan, no? Palawan, Agusan, no? Sa Buena Vista. Agusan del Norte. Pila? Tapos ang isa?